สวัสดีค่ะ Awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ สวัสดีค่ะ te laˇ ve le. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ loꞈ la heˆ law. สวัสดีค่ะ awˬ lawn te a laˇ ve mehˍ le. Nyiˇ g'aˇ loꞈ la awˬ lawn le, สวัสดีค่ะ le, สวัสดีค่ะ teˇ g'aˇ le le. Teˇ g'aˇ loꞈ la, nyiˇ g'aˇ loꞈ la kaꞈ ha lehˬ ve le. 18 g'aˇ gaˬ law le. YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ teˇ maˬ feu taˆ laˇ awˬ lawn le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Gaˬ la peuˬ k'o le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le g'a gaˬ la le. 11 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le, YouTube hpawˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, Facebook hpawˇ 48 g'aˇ loꞈ la awˬ lawn le. Teˇ hkui g'a ga chehˇ tawˆ a piˇ a haˍ le. Chaw mawˇ k'o maˇ mawˬ ve le, maˇ mawˬ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la ve teˇ g'aˇ le le le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o le. Gaˬ la peuˬ k'o le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ hto laˆ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ teˇ g'aˇ tiˉ mui a ve le. Teˇ g'aˇ tiˉ mui taˍ ve mehˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ hto feu laˆ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh g'a ga chehˇ tawˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ hk'awꞈ a laˆ mehˍ le. Maˇ kaˇ daꞈ k'o, gu, k'awꞈ gu a le, gu g'a ve hk'a suh naˉ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e le awˬ maˇ caˇ peuˬ laˇ, teˇ g'aˇ le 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 mvuhˇ hpeuꞈ awˬ g'a caˇ oˬ le naˍ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le naˍ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw le naˍ le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw le naˍ. Loꞈ la chehˇ awˬ le teˇ pawˆ lehˬ le. YouTube hpawˇ kaꞈ 24 g'aˇ hk'e gaˬ la awˬ lawn le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, loꞈ la ve teˇ g'aˇ le le le. Kaˇ daꞈ jaˇ ce le, kaˇ daꞈ jaˇ ce le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, na piˇ ve hk'a suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ le. Teˇ peuˬ na nyi shaˍ le hk'aˬ hk'e ve le. OK, chaˇ cehˬ, chaˇ cehˬ. Kaˇ daꞈ jaˇ law le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, awˬ viˉ paˍ caˇ yawˬ caꞈ uˉ kaꞈ le. Hk'e te leh, มีคนเดียว meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ kaꞈ le, kaˇ daꞈ jaˇ ce le, kaˇ daꞈ jaˇ ce le. A viˉ laˇ, a viˉ lehˬ le. Mehˍ kaˇ daꞈ a ce le. Na dawˇ sha le, na dawˇ sha kaꞈ kaˇ daꞈ a ce le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na piˇ ve hk'a suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ, teˇ g'aˇ le le le. Maˇ zuhꞈ e heꞈ k'o le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o, maˇ zuhꞈ e heꞈ htaˇ le, daꞈ daꞈ ve liꞈ sha taˇ le, teˇ geh naˉ leh zuhꞈ e hpehꞈ ve mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ haw jaˇ le, aˉ haw leh nawˬ hui geh awˬ vaꞈ shaˍ caˇ ve saˍ laꞈ maˇ haw ce. Aˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ le, vaꞈ shaˍ teˇ caˇ k'o vaꞈ hk'e le k'ai la mehˍ le. Vaꞈ shaˍ teˇ caˇ k'o vaꞈ hk'e le k'ai la mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ 39 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Liꞈ bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, YouTube hpawˇ kaꞈ le, comment laˇ hpehꞈ ve le. Caˇ mehˍ jaˇ ceˇ, aˬ ma g'a caˇ le, hk'e taw taw caˇ mehˍ ve. Aˬ ma g'a caˇ le naˍ, hk'e taw taw caˇ mehˍ ve le. Caˇ mehˍ jaˇ ceˇ le. Teˇ peuˬ tcuhˉ chehˇ tawˆ piˇ a haˍ le. Chaw mawˇ ehˉ teˇ hpaˍ le, chaw mawˇ ehˉ teˇ hpaˍ. Teˇ hkui law daꞈ a haˍ mehˍ le, teˇ g'aˇ le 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 teˇ hkui law daꞈ a haˍ le. Chaw mawˇ ehˉ k'o maˇ chehˇ piˇ a k'o, yawˇ hui maˇ mawˬ ve, a muˍ maˇ k'awꞈ ca mawˬ a k'oˆ leh le. G'aˇ hteꞈ te keu laˇ ve le โทรศัพท์ le. G'aˇ hteꞈ k'awꞈ te keu laˇ ve le โทรศัพท์ le. Maˇ ca mawˬ a k'o le yawˇ hui le. Ca mawˬ a tuˉ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, ca mawˬ piˇ a k'o le. Awˬ caˇ leh na chehˇ ve ceˇ le. Awˬ caˇ leh na chehˇ ve mehˍ le, บ้านเล่าผูกคะ chehˇ a ve ceˇ le. Awˬ viˉ ma maˍ liˆ le. น้าซอแซ่หลิว k'oˆ leh ได้ยินอยู่ค่ะ อาจารย์ ฟังอยู่ค่ะ ชื่นใจมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le a loˬ, awˬ bon naꞈ laˇ ve le. Awˬ bon naꞈ laˇ ve le. Maˇ jaˇ lawˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le loꞈ la oˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ le, chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve htaꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve le. Nawˬ hui teˇ laiˉ, nawˬ hui teˇ chehˇ le, feu leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chi lehˬ le, ngaˬ hui awˬ pon law k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ga laˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma awˬ caˇ oˬ laˇ ceˇ le, caˇ peuˬ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ tuˉ k'o caˇ oˬ le. Awˬ caˇ oˬ ve mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ a luˉ suhˍ caˇ caˇ ve le. Yaꞈ puiˉ ngaˬ pa caˇ laˇ ve le, ngaˬ yaˇ k'oˆ leh, ngaˬ pa chaw awˬ tsuhˇ te k'o le, a luˉ suhˍ teˇ yaꞈ te laˇ k'o mehˍ jaˇ ve ceˇ. Yoˬ le, a luˉ suhˍ teˇ yaꞈ te laˇ k'o mehˍ jaˇ ve ceˇ le. Chaw mawˇ maˇ heˆ, suhˍ chi hk'awꞈ ceh ve ceˇ. Eˬ le, a shaꞈ ceh mawˇ ve naˉ le, awˬ to maˇ mawˇ heˆ le. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ le, uiˍ gaˇ leh aˉ mawˇ gaˇ k'oˆ ve chaw le, awˬ tehˬ awˬ na teꞈ chehˇ sheˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve law le, uiˍ gaˇ leh aˉ mawˇ gaˇ k'oˆ ve le. YouTube hpawˇ laꞈ naw peuˬ ehˉ le, 15 naw feu taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. เตชิน พินิจสกุลชัย k'oˆ leh, daꞈ jaˇ neˬ a viˉ ma oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Daꞈ maˇ daꞈ kaꞈ le, kuiˬ daꞈ ve hk'e le G'uiˬsha piˇ laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˉ poˆ teˇ g'aˇ laꞈ awˬ ha feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Liꞈ sa taˇ law na chehˇ a ve mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˍ liˆ mehˍ ve le, รักเธอไม่มีวันหยุด ceˇ mehˍ le. Chaw Facebook awˬ meh mehˍ le, สวัสดีค่ะพี่ดีเจ ceˇ le. Caˬ tehꞈ caˬ suhˉ ceˇ, ห้วยปากคี hpawˇ chehˇ a ve ceˇ. Laˇ huˍ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh le, tawˇ yaw laˇ ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˬ tehꞈ caˬ suhˉ k'oˆ leh ก็ฟังอยู่ ceˇ le. ศักดา จัตติบู k'oˆ leh le, แม่บอกว่าชอบรายการนี้มาก ฟังทุกคืน อยู่เวียงแหงบ้าง ห้วยไคร้ใหม่ค่ะ เสียงพี่ดีเจเพราะมาก และหน้าก็สวยอีกด้วยค่ะ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon maˇ gaˬ la heꞈ ve le, yawˇ kanˉ te k'ai ve maˇ gaˬ la heꞈ le. Saˍ laꞈ ma ve awˬ hkawˇ na sha jaˇ ceˇ le, awˬ viˉ ma na dawˇ sha le. Laˇ huˍ a huˍ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh, na sha jaˇ ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˉ poˆ teˇ g'aˇ kaꞈ laꞈ naw peuˬ kaꞈ laꞈ sheh kaꞈ สวัสดี te laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, YouTube hpawˇ kaꞈ le. Chi teˇ hkui YouTube hpawˇ kaꞈ le 67 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le. Yaꞈ puiˉ teˇ g'aˇ tiˉ leh mehˆ kehˬ hk'a dehꞈ keu a ve le, a teˇ hkui nyi maˇ mawˬ k'o shu ga laˇ paˍ maˇ cawˬ le. Teˇ g'aˇ tiˉ leh le, vaꞈ shaˍ caˇ ve mehˍ ceˇ a le, ca daꞈ jaˇ law le. สมศักดิ์ เกษมศรีธารา k'oˆ leh le, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ huˍ yoˬ ma k'oˆ ve kaꞈ le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. พระพรเบื้องบน k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, laiˉ g'aˇ loꞈ la leh le, naꞈ uˉ te laˇ ve liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ mvuhˇ miˬ paˆ ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ ne. Maˇ mvuhˇ miˬ paˆ chehˇ ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, na lawˇ a saˇ vaˇ hpu le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le, yaˇ paˍ Laˇ huˍ meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ meh g'aw hpiˇ ve law k'o kaꞈ le, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Na lawˇ hka k'oˆ leh le, zuhꞈ leh na chehˇ ve saˍ laꞈ ma kaꞈ chehˇ sha piˇ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ le. Saˍ laꞈ ma nawˬ awˬ hpawˇ hk'aˬ k'e-oˬ le ceˇ. Teˇ hkui gaˬ la hehˉ le, yawˇ kanˉ te k'ai ve maˇ k'awꞈ la heˆ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'o nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ loꞈ la chehˇ ve le, 75 g'aˇ gaˬ-oˬ law mehˍ le YouTube hpawˇ kaꞈ le. Awˬ hk'e le teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ nyi ma maˇ i le. Awˬ shehˍ ma maˇ uiˍ kaꞈ nyi ma uiˍ-a mehˍ le. Awˬ shehˍ ma maˇ zuhˬ kaꞈ le dawˇ hk'aˇ zuhˬ-a mehˍ le. Awˬ shehˍ ma maˇ mvuh maˇ zuhˬ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ dawˇ hk'aˇ zuhˬ-a mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le gaˬ la peuˬ ve law k'o le, chaw paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ lawn kaꞈ liꞈ sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le, oˇ paˉ awˬ ve Laˇ hu yaˇ kaˇ feu piˇ le. Oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ chaw paˉ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ le nyi ma maˇ i mehˍ le. Awˬ shehˍ ma i kaꞈ nyi ma maˇ i le. Awˬ hk'e le taˍ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ g'aꞈ mi la leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Facebook page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le, ไลฟ์สด te leh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ jaˇ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ k'oˆ ve le YouTube teˇ ช่อง hpawˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ chehˇ-aw le naˍ le. A shu teˇ g'aˇ caˇ maˇ mehˍ le le, ngaˬ k'o caˇ mehˍ jaˇ le. Awˬ chiˇ maˇ g'a caˇ, aˉ hpiꞈ aˉ lehꞈ g'a lehꞈ caˇ kaꞈ mehˍ ve k'oˆ ma. Chaw yaˇ chi awˬ le nyi ma sha laˇ k'o le, aˬ htoꞈ ma kaꞈ caˇ gaˬ ve le, caˇ mehˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma maˇ sha laˇ k'o lehˬ le, vaꞈ shaˍ g'aˆ shaˍ teh-a laˇ ve maˇ heˆ kaꞈ, kaˇ laˇ caˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ le, teh-a laˇ kaꞈ le, k'awꞈ cehˬ ve le, hehˆ dawˬ maˇ gaˬ gaˬ k'ai puiˉ ve le. Chaw yaˇ kaꞈ awˬ to le nyi ma chaw le, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ k'ai ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ awˬ hkawˇ taˇ gawˬ piˇ le, awˬ hkawˇ gaˬ piˇ le. Hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn peuˬ teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve awˬ lawn lehˬ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, maˇ coˇ maˇ hpehꞈ ve le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn htaꞈ le awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ. A lo yaꞈ puiˉ haˉ haw jaˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi ceˇ mehˍ awˬ kaꞈ mvuhˇ cha lehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e te leh le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ sa taˇ hpawˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ ve maˇ cawˬ le. A naˍ โควิด 19 hpawˇ caˇ daꞈ ve liꞈ sa taˇ te leh kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le รัฐบาล le teˇ g'aˇ ve 5000 baꞈ ga ve awˬ lawn kaꞈ le, aˬ teˇ hkui k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Laiˉ g'aˇ maˇ na cehˬ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ ve Messenger hpawˇ maˇ k'oˆ, โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo te loꞈ la leh na laˇ ve kaꞈ hk'a cawˇ-e maˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ le teˇ g'aˇ ve 5000 baꞈ teˇ ha pa ga laˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi kaꞈ le, aˬ teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Te leh kaꞈ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ mui-a leh liꞈ maˇ g'a henˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw รัฐบาล le yawˇ hui jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu-a ve le yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ chi teˇ เทอม le yawˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh le awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le htaꞈ le ga piˇ k'ai tuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le awˬ lawn hk'a cawˇ-e yuˬ veu laˇ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ-a leh le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh le chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ teˇ lawn htaꞈ ngaˬ hui taˍ loꞈ-e yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le awˬ lawn peuˬ teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn peuˬ k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ รายการ awˬ meh maˇ hto laˇ nawˇ le, luˇ e ve law mehˍ le, teˇ g'aˇ tiˉ k'o nyi sheˍ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve le, รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ ถ่ายทอดสด chehˇ ve YouTube hpawˇ law k'o, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve teˇ ช่อง hpawˇ ถ่ายทอดสด te chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le Facebook page Hi Lahu Yaˇ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ nyi ve sha hpawˇ cawˬ k'o, hpawˇ hpaw na leh le teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ aw mehˍ. Leh yaꞈ nyi awˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ nawˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh loꞈ e yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ le mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ yawˇ e ve law mehˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ. Yaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ le mvuhˇ yeˬ k'awꞈ tehˆ g'a ve awˬ teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 30% ceh tiˉ cawˬ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o le 30% ve chi kaꞈ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปาง พะเยา แพร่ พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ te leh จังหวัดตาก chi teˇ taw hpawˇ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ law mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ le. Yaꞈ hk'aˇ 17 nyi taˍ leh 20 nyi ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ cawˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ haw hk'aˇ chi kaꞈ piˍ pa k'ai ve le chaw yaˇ ve nyi ma neˉ haw le pa k'ai puiˉ jaˇ le. Chaw yaˇ kaꞈ le nyi ma pa k'ai puiˉ jaˇ ve yoˬ le mvuhˇ haw hk'aˇ hk'e yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve liꞈ sa taˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. A lo haw jaˇ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi a hpuˇ saˍ sai ciˇ maˬ teˇ taw hpawˇ haw jaˇ lawˬ le. Yaˇ teˇ peuˬ kuˬ piˇ a haˍ le. Teˇ g'aˇ tiˉ, teˇ g'aˇ tiˉ lehˬ le hk'e k'ai ve mehˍ le. Venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ le teˇ g'aˇ tiˉ mui a leh tawˇ yaw chehˇ ve htaꞈ pa taw le. K'aˉ k'aˉ htawnˍ htawnˍ kuiˬ teˇ hpaˍ le ca cawˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ nyi ma daꞈ jaˇ le, nyi ma daꞈ jaˇ le. Yaˇ chaw mvuhˇ haw tcuhˉ hpaw la ca haˍ le. Hk'e k'o teˇ hkui laˇ heꞈ mehˍ le. Haw jaˇ le hk'aˬ maˇ g'aˇ-oˬ le. Haw jaˇ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Yaˇ chi teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ kaˇ-oˬ ve leh le. Maˇ hpehꞈ-oˬ le haw jaˇ le yaꞈ puiˉ chi le. Haw jaˇ mehˍ le haw ve jaˇ le. Yiˬ miˉ hk'a peuˬ hoˆ leh airport e k'oˆ maˇ hpehꞈ-oˬ ve. Yiˬ miˉ hk'a peuˬ hoˆ a heꞈ ve k'o, maˇ hpehꞈ-oˬ le kuiˬ jaˇ jaˇ hk'e-oˬ mehˍ le. Maˇ hkanˍ g'aˇ-oˬ le maˇ heˆ k'o maˇ hpaw dawˇ ve le. A moˍ aˬ miˍ hpfuhˇ nyiˇ shehˆ hiˉ te laˇ k'o dawˇ maˇ tawˆ-oˬ dawˇ a ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ g'aˇ-oˬ le. Hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ le hk'e k'o, yiˬ miˉ hk'a peuˬ hoˆ a heꞈ le ngaˬ yaˇ-oˬ le. Yiˬ miˉ hk'a peuˬ hoˆ a heꞈ le hpaˇ maˇ kaꞈ g'awˬ hoˆ a heꞈ le. Lawˬ hkawˇ ve mehˍ le teˇ peuˬ le. Teˇ peuˬ sheˍ le. Chaw yaˇ liˇ mawˬ-oˬ e teˇ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Awˬ e mehˆ hpfuhˇ kaꞈ shaˍ chu sehˉ a ve hk'e le hpehꞈ-oˬ mehˍ le. Maˇ g'a-oˬ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Maˇ hpehꞈ-oˬ law mehˍ le haw jaˇ le yaꞈ puiˉ. Hk'e te kaꞈ hkanˍ maˇ g'a-oˬ le. Kaꞈ hoˆ a k'aꞈ yaw ve kaꞈ hoˆ a. Awˬ hk'e le. Awˬ hk'e le. Kuˇ htiˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ yoˬ le yaꞈ puiˉ haw jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw, lawˬ hkawˇ ve mehˍ le yaꞈ sheh htaˇ e teˇ hkui k'awꞈ hpaw tcuh chehˇ le le mvuhˇ haw gawˬ ma naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ taˍ yoˬ le yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ naˉ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui caˉ leh awˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le a naˍ โควิด 19 pehˉ daꞈ k'ai ve yaꞈ nyi k'awꞈ tehˆ g'a taˍ ve kaꞈ le maˇ jaˇ heˆ law mehˍ le. Aˉ nyi aꞈ kehˉ yaꞈ nyi k'awꞈ taˆ la ve law le. Yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด 19 pehˉ daꞈ k'ai taˍ ve tehˆ g'a ve lehˬ, 9317 g'aˇ gaˬ ve law le chaw. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ve ceh tiˉ mehˍ le. Hk'e te leh hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a veu laˇ ve le k'oˆ k'o le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'e k'awꞈ la taˍ ve le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la taˍ ve geh awˬ tehˆ g'a ve awˬ yaꞈ nyi hiˉ g'aˇ ceh tiˉ law mehˍ le. htawnˍ hk'aw chehˇ a ve htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ le a naˍ โควิด hpehꞈ ve tehˆ g'a ve 129 g'aˇ le, 129 g'aˇ. Hk'e te leh le mvuhˇ awˬ a naˍ pehˉ daꞈ maˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo le tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le k'awꞈ tehˆ g'a ve awˬ 2021 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw naˉ le naˬ ve awˬ suhˉ teˇ moˍ hpehꞈ ve le 7159 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ ve tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh le a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve htaꞈ le k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ le k'oˆ k'o le, yaꞈ nyi kaꞈ le a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh ve le 87 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Maˇ ve caˇ laˇ yoˬ le. Awˬ ha g'aˇ ve awˬ paˇ awˬ nyi chehˇ awˬ ve mehˍ le ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw naˬ leh suh ve hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve law k'o le naˬ leh suh ve hk'a peu-eˬ ve le 2934 g'aˇ gaˬ awˬ ceˇ. 2934 g'aˇ gaˬ peuˬ ceˇ mehˍ le ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo. Maˇ ve caˇ laˇ yoˬ le 3000 g'aˇ gaˬ e la paˇ neˇ yoˬ mehˍ. Te leh le a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ pehˉ daꞈ laˬ taˍ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve hk'a suhˍ naˉ le 378,329 g'aˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Cawˬ ehˉ maˇ maˇ heˆ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le 360,000 g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ lawn mehˍ le. A naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve a hiˉ k'aw hiˉ chi hk'e te pehˉ daꞈ laˇ k'o lehˬ le, awˬ sehˉ ceh kaꞈ le maˇ chehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ mehˍ le awˬ laˬ g'aˇ loꞈ e la tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui aꞈ shaˉ mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ awˬ lawn k'o kaꞈ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ leh chaw suh maˇ jaˇ ve le chi teˇ hkui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ kaꞈ yuˬ daꞈ maˇ g'aˇ-oˬ ve naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nawˬ awˬ le India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Indonesia mvuhˇmiˬ le India maˇ heˆ le Indonesia mvuhˇmiˬ le aꞈ shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve teˇ mvuhˇmiˬ le naˬ ve chaw teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 30,000 g'aˇ kaꞈ tehˆ g'a ve le 20,000 30,000 tehˆ g'a chaw suh ve kaꞈ teˇ nyi ve aꞈ 3000 4000 kaꞈ suh ve le maˇ jaˇ ve naˉ le chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ สาธารณสุข le nawˬ awˬ Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ โควิด htaꞈ yuˬ daꞈ maˇ g'aˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Shaˉ g'awˬ maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le keu tuˬ ve oxygen teˇ hpaˍ kaꞈ le maˇ lawꞈ-oˬ ceˇ le dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ hk'e awˬ hk'aw lo chehˇ awˬ ve mehˍ le. Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e te leh ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi shaˍ le. A mehˍ ha le ngaˬ zuhꞈ muiˉ k'a maˇ g'a le a mehˍ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a laˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kuˉ htiꞈ hpawˇ le kanˉ ca ga ca-e ve laiˉ g'aˇ le ngaˬ geh awˬ โทรศัพท์ te laˬ leh le naꞈ uˉ te laˇ ve saˍ laꞈ ma-oˬ, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a dawˇ maˇ tawˆ-oˬ mehˍ. Dawˇ haˍ jaˇ bon a ciˉ g'a ga lawˬ laˇ. A naˍ โควิด hpehꞈ laˇ ve naˍ hk'awˇ kaꞈ le awˬ piˍ maˇ nyuˬ puiˉ-oˬ. Mawꞈ k'aw ha tehˬ kaꞈ le mehˬ maˇ mehˬ ve teꞈ chiˉ awˬ chehˇ kaꞈ maˇ shuˍ ceˇ mehˍ le. Dawˇ maˇ tawˆ-oˬ le zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'a-oˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ le maˇ g'a k'ai sheˍ ceˇ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ mawˉ ca g'awˬ la ve aꞈ law-a ve paˍ kaꞈ cawˬ law le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ mawˉ saˍ laꞈ g'uˬ aꞈ caˉ daꞈ maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le dawˇ maˇ tawˆ ve naˉ le yehˬ hk'aw chehˇ-a leh naˬ chehˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, chi hk'e g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ haiˉ ceˇ maˬ htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chehˇ-a ve chaw kuˉ htiꞈ hpawˇ maˇ k'oˆ, a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ-e leh a naˍ โควิด hpehꞈ ve law k'o le, nawˬ hui chehˇ taˍ ve yehˬ naˍ baꞈ hk'aˇ suh ve จังหวัด awˬ hk'aw lo le, สาธารณสุข hpawˇ caˉ daꞈ k'awꞈ la ceˇ mehˍ le. Ga laˇ g'a ve hk'e le le yawˇ hui kaꞈ ga laˇ leh le nawˬ hui leh awˬ, nawˬ hui chehˇ taˍ ve yehˬ naˍ baꞈ hk'aˇ suh awˬ k'awꞈ k'awꞈ la leh le aˉ hk'aw nawˬ hui chehˇ-a ve จังหวัด awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ haꞈ shaˉ la gaˇ ve law k'o, สาธารณสุขจังหวัด awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'awꞈ la ceˇ mehˍ le. Dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e g'a hpuˇ chehˇ ve law k'o kaꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le. Hk'e te leh nawˬ hui awˬ to a naˍ โควิด hpehꞈ leh suhˉ yawˬ zuhꞈ kuiˬ haꞈ shaˉ kuiˬ ca maˇ g'a heꞈ ve teˇ hpaˍ le, nawˬ hui awˉ lawˉ peuˬ nawˬ hui awˬ to nawˬ hui haˆ ga k'ai sheˍ le, a naˍ awˬ pfuhˇ ma awˬ chiˇ hpoˆ awˬ hk'aw lo maˇ g'a yaꞈ e tuˬ, hk'aˬ hk'e te k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, chu piˉ g'uiˬ le hk'a dehꞈ caˉ dawꞈ ceˇ mehˍ le, g'uiˬ haw chiˇ cawˇ e ve le hk'a dehꞈ dawꞈ ceˇ. Maˇ heˆ kaꞈ zuhꞈ hawˉ ma le, hk'e te leh zuhꞈ hawˉ ma le, zuhꞈ hawˉ ma le awˬ ฟ้าทะลายโจร k'oˆ ve le oˇ ve hpaꞈ caˉ dawꞈ kaꞈ hpehꞈ aw ceˇ le. Maˇ heˆ kaꞈ ฟ้าทะลายโจร te a ve naˆ tsuhˇ แคปซูล cawˬ ve oˇ ve teˇ hpaˍ vuiˬ dawꞈ ceˇ le. Oˇ ve kaꞈ a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma pehˉ loꞈ la leh maˇ jaˇ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a htaˇ law k'o le, ฟ้าทะลายโจร chi kaꞈ g'a ga laˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. A naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma htaꞈ g'a ga laˇ g'a ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, nawˬ hui awˬ to htaꞈ awˬ lawn haꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le awˬ chiˇ hpu awˬ hk'aw lo a naˍ awˬ pfuhˇ ma maˇ g'a loꞈ e tuˬ naˉ le nawˬ hui awˬ to awˬ lawn nawˬ hui haꞈ gaˬ k'ai chehˇ a sheˍ le suhˉ yoˬ maˇ gaˬ heꞈ htaˇ. Te leh kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ COVID 19 teˇ pawˆ k'awꞈ pehˉ daꞈ ve teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ ve law mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi le a naˍ COVID hpehꞈ ve chaw awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve chaw 48 g'aˇ ceˇ mehˍ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo mehˍ le. A nyi htaˇ 30 g'aˇ le yaꞈ nyi 48 g'aˇ k'awꞈ gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˍ COVID hpehꞈ ve 48 g'aˇ tehˆ g'a ve chaw hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le na taꞈ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Awˬ lawn te kaꞈ le mawˬ สังกำแพง hpawˇ le hk'aˬ nawˉ pa teˇ kuiˬ โรงงาน chi ve awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi kaꞈ ngaˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le laiˉ chi g'aˇ tehˆ g'a ve mehˍ le mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ceh tiˉ kaꞈ peuˬ aˉ leh le aˉ meh haˉ kaꞈ tcuhˇ g'a k'oˆ k'ai peuˬ ve le nuˇ awˬ le ตำบลโป่งแยง le อำเภอแม่ริม hpawˇ kaꞈ le 11 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le nuˇ kaꞈ kaꞈ le. Chi lehˬ le a naˍ COVID pehˉ daꞈ ve awˬ suhˉ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le กลุ่มคลัสเตอร์ k'oˆ ve naˉ le awˬ suhˉ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh le choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ le สี่แยกสางเด็ก naˉ le ก่อสร้าง kanˉ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kaꞈ kanˉ te kuiˬ yehˬ te chehˇ ve ก่อสร้าง te kuiˬ awˬ kaꞈ hoˆ oˬ ve kaꞈ le yaꞈ nyi teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh meuˇ faˉ awˬ ve le yehˬ k'a hk'aw kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Meuˇ faˉ hpawˇ ngaˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Yehˬ k'a hk'aw te leh pehˉ daꞈ ve naˉ le. Hk'e te leh ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ซื่ออยู่เอกชน awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ naˉ le liꞈ hiˉ yehˬ เอกชน k'oˆ ve law le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ เอกชน teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo a naˍ COVID pehˉ daꞈ ve le yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh le nyiˇ kuiˬ สปา te kuiˬ naˉ le chaw ngaˬ hui เชียงใหม่ ท่าแพ teˇ taw hpawˇ kaꞈ le hkawꞈ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Nyiˇ kuiˬ le awˬ kiˇ awˬ ngaˇ te kuiˬ naˉ สปา k'oˆ ve le oˇ ve te kuiˬ เชียงใหม่ ท่าแพ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ nyi a naˍ COVID pehˉ daꞈ ve awˬ suhˉ teˇ moˍ k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ le กลุ่มคลัสเตอร์ le hkawꞈ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh hkawꞈ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heꞈ ve chi le chi teˇ hkui awˬ lawn g'aꞈ chaˍ chehˇ ve ceˇ mehˍ le awˬ lawn g'aꞈ chaˍ na chehˇ ve naˉ le hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nyu ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve 13 g'aˇ ceˇ le yaꞈ nyi tehˆ g'a ve le chaw ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ COVID hpehꞈ ve le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ 48 g'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve law le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ daꞈ la awˬ hkehˇ la awˬ dawˇ leh le a naˍ COVID htaꞈ htaˍ pehˆ maˇ hpehꞈ lawˬ le awˬ lawn k'o, a naˍ COVID chi kaꞈ hpehꞈ gaˇ laˇ k'o teˇ hkui tiˉ chi ma ma kaꞈ hpehꞈ k'ai puiˉ ve lawˬ le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ baˬ hpawˇ tawˆ la ve maˇ k'oˆ chaw awˬ moˍ lonˉ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ g'a laˬ cawˇ ve law k'o kaꞈ mawꞈ k'aw hpa hk'a dehꞈ behꞈ le หน้ากากอนามัย le teˇ toˆ ceh tiˉ kaꞈ maˇ g'a ceˇ le nyiˇ toˆ hk'a dehꞈ toˆ keu-a leh le mawꞈ k'aw hpa beh toˆ ceˇ mehˍ le. Kawˆ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le ngaˬ kaꞈ kawˆ ve le nawˬ hui teˇ maˇ heˆ le a naˍ COVID chi le. Chi teˇ hkui awˬ pfuhˇ ma kaꞈ k'awꞈ hehnˇ jaˇ le awˬ pfuhˇ ma kaꞈ laiˉ ceuˬ k'awꞈ pa k'ai-a laˇ ve htaꞈ pa taw, a loˬ le nyi ma hk'aw hk'a caweh hpehꞈ haˍ ve mehˍ le. Yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ kaꞈ maˇ g'a k'ai heꞈ le เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw teˇ taw hpawˇ law k'o, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a huˆ-a ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˍ COVID pehˉ daꞈ k'ai la ve aꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw le, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw lo lehˬ hk'a peu-eˬ huˆ caˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o aˬ meh teˇ hkui yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpfuhˇ yawˇ laˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn aˬ meh teˇ hkui k'awꞈ k'awꞈ la leh na le. Hk'e k'o เชียงใหม่ hpawˇ ve k'awꞈ nyi-a shaˍ le. Yaꞈ nyi เชียงใหม่ hpawˇ hk'aˬ hk'e le na le a naˍ COVID hpehꞈ ve le เชียงใหม่ hpawˇ le. Yaꞈ nyi le เชียงใหม่ hpawˇ a naˍ COVID hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ tehˆ g'a ve 23 g'aˇ ceˇ mehˍ le. 23 g'aˇ ve chaw le yawˇ hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ-a laˇ ve law mehˍ le เชียงใหม่ hpawˇ chi le. เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ-a leh hpehꞈ ve le เชียงใหม่ chaw naˉ le shehˆ g'aˇ ceh tiˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nyu ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve le a naˍ COVID tehˆ g'a ve ngaˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh le a naˍ COVID hpehꞈ leh le awˬ kaˍ awˬ nyu ต่างจังหวัด hpawˇ chehˇ-a ve chaw เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ca haꞈ shaˉ laˬ ve 15 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ law k'o 23 g'aˇ cawˬ ve naˉ le เชียงใหม่ hpawˇ. Te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le chaw naˬ leh suh ve tuˉ k'o maˇ cawˬ law le. Peuˬ laˉ ve caˇ laˇ law k'o le 17 g'aˇ yoˬ le เชียงใหม่ hpawˇ kaꞈ le. Hk'e te leh Yaꞈ nyi a naˍ hko viꞈ awˬ suhˉ 23 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ k'awꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, awˬ lawn teˇ kaꞈ ceˇ haiˬ ve awˬ hk'aw lo shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh le ci sehˉ hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. Mehˍ faˉ lonˉ hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh le hkuˍ tan hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nyu ve le ต่างจังหวัด chaw ceˇ haiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ hko viꞈ ca haꞈ shaˉ laˬ ve naˉ le chaw 15 g'aˇ le. Hk'e k'o ceˇ haiˬ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a naˍ hko viꞈ tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve le hk'a peu-eˬ ve pawˇ daꞈ taˍ ve law k'o, 1200 g'aˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ceˇ haiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ yoˬ. K'awꞈ te leh le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ teˇ peuˬ k'awꞈ nyi a shaˍ le. Yaꞈ nyi Facebook hpawˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ lawˬ le caˍ bon hk'aˇ awˬ hk'aw chehˇ a ve chaw kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ yehˬ taˇ guiˇ daꞈ le teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ taˇ guiˇ daꞈ k'oˆ leh le caˍ bon hk'aˇ awˬ kaꞈ Facebook hpawˇ liꞈ sa taˇ k'oˆ chehˇ mawˬ le caˍ bon hk'aˇ le แม่ฮ่องสอน hpawˇ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi แม่ฮ่องสอน hpawˇ le a naˍ hko viꞈ k'awꞈ tehˆ g'a ve nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi le nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le แม่ฮ่องสอน hpawˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a laˬ hk'e teˇ จังหวัด le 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 a naˍ hko viꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ awˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve naˉ le. Hk'e te leh awˬ la paˇ awˬ ve kaꞈ ciˉ k'awꞈ nyi a le la paˇ awˬ ve le. Yaꞈ puiˉ chi ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ leh le, k'aˇ k'aˇ htawnˍ htawnˍ kuiˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ le venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Laˇ hu yaˇ awˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ le. แม่ฮ่องสอน hpawˇ ve kaˇ awˬ le hk'e k'o แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaˇ awˬ le hk'e k'o la paˇ hpawˇ ve teˇ peuˬ k'awꞈ nyi a le. Teˇ peuˬ sheˍ mehˍ le สำนักงานสาธารณสุข la paˇ hpawˇ le la paˇ awˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le la paˇ hpawˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi a haˍ le. La paˇ hpawˇ ve le. Awˬ hkeh le, teˇ pawˆ lehˬ lo i gaˬ le la paˇ awˬ kaꞈ le. La paˇ hpawˇ awˬ kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ le a naˍ hko viꞈ tehˆ g'a ve caˇ laˇ maˇ hto a laˇ lawˬ le la paˇ awˬ le. Maˇ hto a laˇ lawˬ le. Ngaˬ kaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ maˇ g'a gu hehˇ a leh le, lawˬ hkawˇ ve mehˍ le la paˇ awˬ ve maˇ g'a k'oˆ laˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ awˉ lawˉ g'a k'oˆ k'ai peuˬ le. รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ve 5000 baꞈ ga laˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn le. Laiˉ g'aˇ dawˇ ve awˬ Htaiˇ miˬguiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a tuˬ yoˬ dawˇ ve law le. Chi ve lehˬ maˇ heˆ mehˍ le, aˉ mehˉ kaꞈ ngaˬ ciˉ g'a k'oˆ k'ai peuˬ le mvuhˇ awˬ. Htaiˇ miˬguiˬ le kuˇ htiˆ hpawˇ leh le awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw hpawˇ leh ภาคใต้ hpawˇ 10 จังหวัด cawˬ le a naˍ hko viꞈ teˇ chaw k'awˇ pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Kanˉ te kuiˬ jehˇ tcuh ve le kawꞈ sha kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'a peu-eˬ kaꞈ jehˇ tcuh ve yoˬ le hk'e k'o, laiˉ g'aˇ kanˉ maˇ g'a te caˇ le mvuhˇ awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw hpawˇ laiˉ จังหวัด leh kuˇ htiˆ te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ awˬ ngaˇ จังหวัด cawˬ ve yoˬ. จังหวัด oˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le kanˉ ga caˇ chehˇ ve chaw htaꞈ ga ve ceˇ, teˇ ha pa ga ve ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te ga ve le k'oˆ k'o le ga ve awˬ hk'aˇ chi hk'e yoˬ le. ประกันสังคม มาตรา 33 awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ moˍ law k'o, yawˇ hui ha pa hpuˇ le, teˇ ha pa ve aꞈ teˇ hkuˇ le 50% hk'e piˇ ve ceˇ mehˍ le ประกันสังคม hpawˇ piˇ ve naˉ le chi le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaˬ le 2500, ngaˬ hui รัฐบาล paˉ awˬ kaˬ le 2500 ga ve ceˇ le hk'e k'o, teˇ g'aˇ ve aꞈ le g'a ve hpawˇ law k'o le teˇ g'aˇ ve 10000 awˬ leuˉ maˇ g'a naˉ le ประกันสังคม มาตรา 33 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le teˇ g'aˇ ve 10000 awˬ leuˉ maˇ g'a ceˇ. Hk'e k'o le, paw liꞈ meh liꞈ hpehꞈ ve บริษัท teˇ hpaˍ kaꞈ le, tawˇ pa haˉ te leh kawꞈ sha le kawꞈ sha kanˉ te chehˇ ve le, chaw awˬ ha g'aˇ hk'e le kanˉ te tcuh chehˇ ve บริษัท kawꞈ sha kanˉ te kuiˬ chi hk'e ve law k'o le, บริษัท htaꞈ kaꞈ ga ve ceˇ le kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ ve aꞈ 3000 baꞈ ga ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ le บริษัท นายจ้าง chaw yawˇ hui awˬ meh g'a keu ve naˉ le hk'e k'o 200 g'aˇ hk'a gaˬ piˇ ve ceˇ le chi kaꞈ le, paw liꞈ meh liꞈ บริษัท hpawˇ ve aꞈ ga ve ceˇ. Hk'e te leh ประกันสังคม มาตรา 39 leh 41 moˍ htaꞈ law k'o le, teˇ ha pa naˉ le teˇ g'aˇ ve aꞈ 5000 baꞈ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ ti nyiˉ ehˍ ve 10 จังหวัด awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chi kaꞈ le, nawˬ hui kanˉ maˇ g'a te ve teˇ moˍ ceh tiˉ g'a ve mehˍ le kanˉ g'a te a ve teˇ moˍ law k'o maˇ g'a naˉ le. Hk'e k'o le nawˬ hui ประกันสังคม มาตรา 40 awˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ a ve อาชีพอิสระ teˇ moˍ naˉ le, chi teˇ ha pa suhˍ ha pa awˬ hk'aw lo nawˬ hui ประกันสังคม มาตรา 40 awˬ hk'aw lo le awˬ meh haˆ g'a ca keu ve ceˇ. ประกันสังคม awˬ hk'aw lo awˬ meh keu ve chi le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ ca keu hpehꞈ ve le k'oˆ k'o le มาตรา 40 mehˍ le. มาตรา 40 mehˍ le chaw อาชีพอิสระ teˇ moˍ laˇ naˉ le ผู้ประกันตน k'oˆ ve le. Hk'aˬ kaꞈ g'a ca keu ve le k'oˆ k'o le awˬ hk'aˇ chi hk'e cawˬ ve lawˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le 10 จังหวัด le a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ keu awˬ te awˬ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ na taꞈ mehˍ le ประกันสังคม มาตรา 40 keu ve chi le nawˬ hui awˬ to nawˬ hui k'ai leh le ca ขึ้นทะเบียน hpehꞈ ve law le. 7-Eleven k'oˆ ve le teˇ saˍ hk'aˬ le le kaꞈ le nawˬ hui ประกันสังคม มาตรา 40 chi ve le ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ le ธนาคาร ธ.ก.ส. le teˇ saˍ hk'aˬ le le ceˇ. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o le เว็บไซต์ ประกันสังคม awˬ hk'aw lo le nawˬ hui ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ. Shehˆ kaꞈ gaˬ le awˇ kaꞈ law k'o le awˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o le Big C Super Center ceˇ mehˍ le Big C le Super Center le peuˬ aˉ k'o le สายด่วนประกันสังคม 1506 le chi ve htaꞈ nawˬ hui โทรศัพท์ te k'ai leh le ประกันสังคม มาตรา 40 awˬ hk'aw lo awˬ meh keu hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui ประกันสังคม มาตรา 40 awˬ hk'aw lo awˬ meh ca keu ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma หลักฐาน g'a yehˇ ve le k'oˆ k'o le htaiˇ chaw g'a hpehꞈ ve naˉ le บัตรประจำตัวประชาชน g'a yehˇ ve yoˬ le บัตร teˇ maˬ g'a yehˇ ve yoˬ le บัตรประชาชน le g'a yuˬ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o le ประกันสังคม มาตรา 40 สมัคร hpehꞈ ve chaw lehˬ le htaiˇ chaw g'a hpehꞈ ve naˉ le a shaꞈ 15 hk'awꞈ taˍ leh 65 hk'awꞈ biˇ awˬ ve hk'a gaˬ naˉ le hk'e te leh ผู้ประกอบอาชีพอิสระ k'oˆ ve le chi teˇ hpaˍ le g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Le chi ve hpehꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o shehˆ hk'aˇ cawˬ ve law le มาตรา 40 kaꞈ le 100 pa ve a suhˍ chi baꞈ maˇ k'oˆ 100 baꞈ 300 baꞈ keu ve cawˬ ve law le shehˆ hk'aˇ g'a leuˆ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui laꞈ sheh htaˇ leh le saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon a ciˉ haꞈ yuˬ piˇ a heˆ le. Yaꞈ puiˉ k'awꞈ la awˬ lawn le. Ceˇ haˉ awˬ maˇ g'a mehˍ le 10 จังหวัด k'oˆ ve chaw le. A lo, laˬ ve oˇ geh kaꞈ taˆ la. Oˇ geh kaꞈ taˆ la ve awˬ pi kaꞈ hawˉ jaˇ nyi nawˬ meh yaꞈ puiˉ. Ngaˬ hk'e shu hk'awꞈ nawˉ leh kaꞈ oˇ ve yaꞈ puiˉ haˉ suhˍ laˇ kuiˬ tuˬ cawˬ leh le. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la ve a ma ma k'aˉ sheˍ le nawˬ leh ngaˬ peuˬ leh ni. Maˇ peuˬ heˆ le. A ciˉ cawˬ heˆ le hk'e k'o, kaꞈ leh awˬ hkiˇ kaꞈ daꞈ jaˇ yaˇ mehˆ kehˬ hk'a dehꞈ tcuhˉ law. Ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ mehˆ maˇ cehˬ daꞈ leh le mehˆ kehˬ hk'a dehꞈ keu a ve le. Hk'e k'o le hk'aˬ gaˬ le yaꞈ sheh htaˇ มาตรา 40 awˬ hk'aw lo gaˬ awˬ lawn le shehˆ hk'aˇ cawˬ ve law le. Awˬ lawn teˇ hk'aˇ hk'aˬ nyiˇ baꞈ keu naˉ 100 pa ve a. มาตรา 40 k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ le kanˉ oˇ ve a shu yawˇ hk'aw kanˉ te caˇ leh awˬ hk'e ประกันสังคม te ve มาตรา 40 le. Chi ve awˬ hk'e yawˇ shehˆ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ le. Awˬ hk'aˇ lonˉ teˇ maˬ chi awˬ hk'e 100 pa ve a suhˍ chi baꞈ keu ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o 100 pa ve, nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o, 100 pa ve a 100 baꞈ le. Hk'e te leh shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o 100 pa ve a 300 baꞈ le. Chi ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ te leh peuˬ laˬ htaˇ law k'o htaˇ ngaˬ kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ te lo k'ai leh awˬ hk'e ca k'oˆ piˇ jaw le. Hk'e k'o hk'e yawˇ awˬ hk'e ca naˬ ca gawˬ a laˇ k'o hk'e yawˇ baꞈ htaw yehˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ naˆ tsuhˇ yehˬ ca zeꞈ law k'o teˇ haˉ ve a shu hpu piˇ laˇ ve cawˬ hk'e ve teˇ g'uiˬ naˉ le choˆ che hk'e te leh awˬ hk'e awˬ hk'oˆ a kaꞈ nawˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ ca suh puiˉ law k'o le, yawˇ hpu awˬ to te laˇ ve naˉ, ga daꞈ tuˬ ve teˇ diˬ cawˬ ve le. Hk'e ga daꞈ ve cawˬ ve yoˬ. Chi kaꞈ hpaˍ k'ai peuˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le g'a ve a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ le chi le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le suhˍ chi suhˍ จังหวัด awˬ hk'aw lo ga laˇ g'a ve le chi le. Awˬ lawn teˇ ceuˬ a ma le naˍ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ law k'o hk'e ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve le maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve tawˇ paˉ law k'o hk'e, aˬ miˍ hpfuhˇ le iˉ kaˆ hpfuhˇ chi hk'e ve naˉ สาธารณูปโภค k'oˆ le Htaiˇ hkawˇ k'o. Peuˬ aˉ leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o hk'e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ ceˇ mehˍ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e te loˆ laˇ tuˬ le law k'o hk'e, ngaˬ hui yehˇ hk'eun le, yehˇ hk'eun g'a vuiˬ cawˇ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui oˇ ve kaꞈ awˬ hpfuhˇ yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˇ htaˇ mi teˇ g'uiˬ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpfuhˇ le teˇ hpaˍ g'a keu kuiˬ g'a keu cawˇ ve oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi awˬ lawn teˇ hpaˍ le awˬ hk'aw lo le, chi teˇ hkui คณะรัฐมนตรี le yawˇ hui awˬ hk'aˇ ca leh jiˬ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te ga laˇ k'ai tuˬ ve, liꞈ hiˉ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e te yawˇ laˇ tuˬ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Ceˇ maiˍ law k'o le มหาวิทยาลัย Ceˇ maiˍ le awˬ le, มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี laˇ e oˇ ve le, le chi nyiˇ cawˇ yehˬ kaꞈ le yawˇ hui k'oˆ ve, Liꞈ hiˉ yehˬ maˇ g'a k'e maˇ g'a hiˇ naˉ le. Hk'e k'o aˉ hk'aw chehˇ a k'o le, aˉ hk'aw awˬ pon le hpu online hiˇ ve kaꞈ hpu peuˬ maˇ ve law ceˇ. Teˇ yanˇ miˬ hpfuhˇ le, nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ internet le. Chi maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a ga yawˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh liꞈ te leh lawˬ ve law le. Hk'e k'o chi kaꞈ le รัฐบาล awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Peuˬ taˉ leh shehˆ yaˇ teˇ yaˇ, shehˆ yaˇ teˇ yaˇ law k'o hk'e ngaˬ hui jeˬ cha ve chaw teˇ hpaˍ le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo le, jeˬ cha ve chaw teˇ hpaˍ law k'o nawˬ hui ธนาคาร lo k'ai leh awˬ hk'e ca jeˬ daꞈ e sheˍ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te leh nawˬ hui a, hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e nawˬ ga laˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ ve awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto feu laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui teˇ law ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai gaˇ ve saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, a naˍ โควิด kawˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le maˇ heˆ heˆ ve liꞈ sa taˇ ca hpehˇ tawˆ ve kaꞈ maˇ jaˇ law ceˇ le. Leuˉ leh kaꞈ le สื่อออนไลน์ hpawˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o พรบ คอมพิวเตอร์ hpawˇ te yaꞈ ve naˉ le, chaw aꞈ k'oˆ ho ve maˇ heˆ maˇ ngawˬ k'oˆ keu ve le. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le สื่อออนไลน์ le hk'a peu-eˬ le, 9000 le, 9500, 9500 รายการ hk'e huˆ baˬ sheˍ ve ceˇ mehˍ le. รัฐบาล พรบ คอมพิวเตอร์ hpawˇ yehˇ leh le yawˇ hui a maˇ hpaw cawˬ ve naˉ le maˇ yehˇ cawˬ ve le. A maˇ a maˇ le k'oˆ k'o le, laiˉ hpawˇ law mehˍ le teˇ yanˇ lehˬ le, Facebook hpawˇ le huˆ baˬ piˇ ve ceˇ. Nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ page Facebook hpawˇ kaꞈ ceˇ, peuˬ aˉ leh YouTube kaꞈ ceˇ mehˍ le, Line hpawˇ kaꞈ te leh TikTok k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ceˇ mehˍ le. Chi ve chi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ huˆ g'a ve le. A ma te leh k'oˆ k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo กระทรวงดิจิทัล le, yawˇ hui nyi leh haꞈ shaˉ chehˇ ve le maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ heˆ kaꞈ maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh mvuhˇmiˬ awˬ meh luˬ tuˬ maˇ heˆ kaꞈ chaw aꞈ ho ve le, maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve awˬ ceuˬ te law k'o พรบ คอมพิวเตอร์ k'oˆ ve uˉ peunˍ a ve le. Chi teˇ hkui chi awˬ hk'e a ma te leh chi hk'e te huˆ le k'oˆ k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw chi awˬ hk'e hk'a dehꞈ maˇ hawˍ daꞈ le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ meh luˬ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ te ve chi hk'e peh jaˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e yaˇ ehˉ kaꞈ chaw ngaweh maˇ te mehˍ le. Chi beuꞈ teˇ co yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw mawˇ kaꞈ diˇ ve le. Chaw mawˇ kaꞈ naꞈ mvuhˇ naꞈ taw k'oˆ ve maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui yaˇ yehˉ htaˇ law k'o chi hk'e maˇ mawˬ jaw le. Chaw mawˇ ve awˬ meh k'oˆ ve ngaˬ hui ca kuˬ maˇ haˆ ca kuˬ maˇ na ve awˬ ceuˬ, awˬ meh kuˬ ve chaw maˇ suhˍ puiˉ ve yaˇ shawˍ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ laˇ k'o, chaw mawˇ ve awˬ meh maˇ kuˬ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te kuˬ le k'oˆ k'o chaw mawˇ ve awˬ meh maˇ kuˬ. Yawˇ ve awˬ yaˇ le, awˬ yaˇ, awˬ yaˇ awˬ meh te leh awˬ hk'e kuˬ ve tawˇ paˉ law k'o awˬ hk'e, nawˬ hk'e le nawˬ yaˇ miˇ น้องแพรว awˬ meh law k'o awˬ hk'e น้องแพรว awˬ e k'oˆ ve le. Htaiˇ hkawˇ law k'o Juˬ viˆ meh k'oˆ le, Juˬ viˆ awˬ e k'oˆ ve naˉ. Laˇ huˍ hkawˇ k'o Juˬ viˆ meh ve le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ awˬ meh law k'o hk'e yawˇ awˬ meh kuˬ sha ve a law k'o น้องแพรว meh a pa taw oˇ hk'e k'o hk'e nawˬ aꞈ kuˬ gaˇ law k'o hk'e, naˍ hkaˇ bon naˍ hkaˇ bon k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Chi ve awˬ hk'e awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ shawˍ ve mehˍ oˇ htaˇ teˇ ceuˬ k'o le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ yaˇ uiˍ ve awˬ meh a cawˇ leh น้องแพรว awˬ e meh k'o ngaˬ hk'e ve kuˬ gaˇ law k'o hk'e, caˬ hkaˇ bon maˇ kuˬ le. Juˬ viˆ awˬ pa Juˬ viˆ awˬ pa g'a k'oˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo chaw liˇ vaˇ liˇ chi teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ le. Laˇ huˍ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e awˬ yaˇ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh awˬ hk'e awˬ pa awˬ e htaꞈ kuˬ chehˇ sheˍ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ hoˍ tiˉ ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a leh haꞈ shaˉ leh awˬ hk'e haꞈ shaˉ k'ai le. Teˇ co-e ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ meh caꞈ caꞈ maˇ kuˬ mehˍ le. Ngaˬ hui a shuˍ htaˇ law k'o maˇ kaꞈ maˇ kaˇ jaw le. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ pa awˬ e aꞈ kuˬ gaˇ law k'o hk'e awˬ yaˇ ve awˬ meh aꞈ cuˇ leh awˬ hk'e kuˬ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'e k'o chi beuꞈ teˇ co-e ve yaˇ chi awˬ hk'e chaw mawˇ aꞈ kaꞈ awˬ shaˍ caˇ g'a law k'o caˇ lawˬ lawꞈ te chehˇ ve law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw mawˇ aꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Jawˇmawˇ aꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ naꞈ mvuhˇ taꞈ taw e k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve law le. Hk'e k'o hk'e jawˇmawˇ kaꞈ jawˇmawˇ aꞈ yawˇ hui jawˇmawˇ aꞈ kaꞈ กฎหมาย te leh awˬ hk'e jawˇmawˇ aꞈ naꞈ taw mvuhˇ taw e k'oˆ law k'o hk'e yawˇ kaꞈ ciˍ yaˍ tuˬ ve กฎหมาย cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o นายก teˇ g'aˇ kaꞈ naˉ ngaˬ hui peuˬ laˬ htaˇ law k'o, meuˇ hk'aw chaw ca nyi law k'o, ngaˬ hui นายก aꞈ kaꞈ laiˉ tuˬ laiˉ yaꞈ le maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ g'uiˬ yehˇ ve. Hk'e k'o chaw chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e teˇ nyi k'o yawˇ hui suhˉ jehˬ ve g'a hkanˍ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ naˉ, a shu yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ naˉ, tawˇ pa law k'o ngaˬ chi teˇ g'aˇ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ law k'o awˬ hk'e awˬ meh ca bvuhꞈ leh ca diˇ keu leh maˇ luˬ shiˆ, luˬ shiˆ lawˬ g'a lawˬ lawˬ k'ai teˇ hk'ehꞈ gaˬ law k'o awˬ hk'e awˬ meh maˇ g'a htiꞈ, awˬ meh le, awˬ meh htiꞈ leh shu aꞈ naꞈ taw mvuhˇ taw ca k'oˆ law k'o awˬ hk'e oˇ ve chi awˬ hk'e shu taˍ laˇ k'o nawˬ chi teˇ hkui i ve kaꞈ aˬ laˬ hk'e teˇ shehˉ shehˉ hk'a lehꞈ ka taˍ loˬ le, oˇ ve shuˍ meuˇ caˇ tuˬ ve. Chi pa taw leh hk'e shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve naˉ, ngaˬ hui Facebook yehˇ maˇ k'oˆ, YouTube yehˇ maˇ k'oˆ, TikTok yehˇ maˇ k'oˆ le, chi ve awˬ hk'e daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le, oˇ hk'e ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh yehˇ k'ai k'o daꞈ ve naˉ. Hk'e le chi kaꞈ g'a na peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, oˇ ve kaꞈ k'oˆ law le. Maˇ awˬ ve ngaˬ k'oˆ peuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˇ suh awˬ lawn chaw le maˇ nehˆ naw heˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ a mehˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ hk'a dehꞈ nehˆ naw ve le, yoˬ g'a lawˬ lawˬ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, law na le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o teˇ geh law na k'ai ve naˉ le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ teˇ k'o hk'e, oˇ hk'e taˇ te juˆ k'oˆ ve law mehˍ le. Nyiˇ g'oꞈ juˆ law k'o, nyiˇ g'oꞈ ceh juˆ k'o taˍ k'oˆ law, shehˆ g'oꞈ awˇ g'oꞈ taˇ juˆ k'ai k'o chehˇ law le shu. Hk'aˬ hk'e kaꞈ chi kaꞈ องค์การอนามัยโลก k'oˆ ve le, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve kaꞈ, nyi leh te k'e k'oˆ ve le, teˇ ceuˬ le le hpawˇ le luˬ ve siˆ ve aꞈ maˇ g'a hpuˇ tuˬ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ nyi suhˉ yoˬ laiˉ kaꞈ kaꞈ, naˆ tsuhˇ vaˇ suh juˆ ve hk'a peu-eˬ jiˇ a ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o maˇ nehˆ naw ve htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e te a tuˬ maˇ heˆ le. Hk'e k'o, naˆ tsuhˇ vaˇ suh juˆ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le hk'e te leh, รัฐบาล geh lo laˬ ve tawˇ hkawˇ, mawˇ geh laˬ ve tawˇ hkawˇ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ le. Oˇ hk'e htaˇ k'awꞈ taˍ juˆ tuˬ yoˬ ceˇ, chi teˇ hkui jiˇ a ve mehˍ le. Hk'aˬ teˇ nyi hk'a gaˬ taˍ jehˇ ve ceˇ le, taˍ jehˇ ve ceˇ, maˇ juˆ piˇ heˍ ve naˉ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ saˍ laꞈ ca hkaˉ bon aˉ meh haˉ, aˉ meh haˉ nawˬ oˇ ve awˬ lawn k'oˆ piˇ a le le, yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ hpu taˇ laˇ lawˬ le. Hk'e te leh ngaˬ oˇ ve a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te taˇ laˇ gaˬ ve, hk'aˬ hk'e ceh g'a ve naˍ, oˇ hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shiˍ gaˇ hehˉ le. Chi awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui a Facebook hk'aw kaꞈ maˇ g'a lo laˇ, Covid awˬ lawn kaꞈ maˇ g'a lo laˇ le. Maˇ heˆ law k'o teˇ nyi le le ngaˬ Laˇ huˍ ve liꞈ bvuhꞈ a leh awˬ hk'e Covid hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ nawˉ hk'awꞈ hk'aw lo k'ai leh le. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui a kaꞈ naꞈ oˇ maˇ g'a te laˇ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ oˇ ve chi teˇ hkui, chi teˇ hkui yawˇ hpu oˬ laˇ leh, hpu oˬ laˇ leh slip ngaˬ jehˬ awˬ cawˬ ve le. Oˇ ve a maˍ laˇ gaˇ ve naˉ. Messenger hk'aw hk'aw teˇ hk'aw le, Messenger hk'aw le, Messenger hk'aw ngaˬ cap keu a ve. Ok le, hk'e k'o hk'e, aˬ miˍ aˉ htaˇ ngaˬ nyi a le, nawˬ hui a haꞈ k'aˉ ve chaw le, luˬ jaˇ ve chaw, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh le, g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve naˉ, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve chaw awˬ pon g'a ga taˇ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, aˬ miˍ aˉ laiˉ g'aˇ kaꞈ caˇ laˇ keu laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e, aˬ miˍ aˉ htaˇ ceh kaꞈ laiˉ g'aˇ k'awꞈ oˬ laˇ law le. Hk'e k'o hk'e, chi oˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ caˇ laˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, awˬ meh kaꞈ hto piˇ hpehꞈ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, awˬ lawn teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e ngaˬ e yoˬ le. Ngaˬ e chi awˬ hk'e, yawˇ kaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ leh le, yawˇ kaꞈ 500 baꞈ taˇ piˇ ve ceh mehˍ le. Aˬ miˍ aˉ htaˇ yawˇ awˬ hk'e ngaˬ nyi ma ve ba chi a te leh oˇ laˬ law le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ e kaꞈ 100 le, 500 baꞈ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ piˇ kaꞈ laꞈ tcuh laꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo 100 taˇ laˇ ve le. Chi awˬ hk'e ngaˬ shu a maˇ g'a oˇ piˇ sheˍ mehˍ le. Hk'a leh le, โรงเรียนรังสี awˬ hk'aw lo ผู้จัดการ te chehˇ ve yawˇ awˬ hk'e, oˇ ve chaw naˬ yaˇ ve ba chi hk'aw le, teˇ pawˆ tiˉ oˇ piˇ le le 1000 baꞈ le. Hk'e k'o hk'e, chi ve awˬ hk'e ngaˬ jehˬ oˇ ve nawˬ jehˬ kaꞈ 500, awˬ viˉ ma na miˇ caˍ leh le, awˬ viˉ ma na miˇ caˍ leh kaꞈ, yawˇ jaˍ paˍ ve caˇ tuˬ le chu chiˆ saiˍ hpaw leh hawˉ chehˇ ve le k'oˆ htiˇ awˬ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ 500 baꞈ taˇ feu laˇ ve, yawˇ ngaˬ jehˬ oˇ keu laˇ ve mehˍ. Hk'e te leh hk'e ba chi oˇ ve, a ma k'oˆ le, oˇ ve slip le yawˇ ngaˬ feu laˇ ve le, feu k'ai ve le. Hk'e k'o hk'e, awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, haꞈ k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve chi awˬ hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ hk'e, a bon te ve k'oˆ ve awˬ hk'e, awˬ bon g'a jaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Oˇ bon yehˬ ca te piˇ ve le, kawˇ mawˇ ca te piˇ ve oˇ ve chi awˬ bon chi ma ma maˇ g'a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw chawˇ chaw awˬ hk'aw lo ga daꞈ ve bon te piˇ ve chi hk'e nawˬ hui kaꞈ awˬ bon maˇ chaweh k'awꞈ g'a ve, i jaˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a tanˇ piˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui nyi ma sha jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve naˉ. Hk'e nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui leh awˬ hk'e nyi ma sha, dawˇ sha gaˇ sha te laˇ law k'o ngaˬ hui kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve, oˇ ve k'awꞈ g'a ve. Leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui hpu shi leh awˬ hk'e shu aꞈ tanˇ piˇ law k'o, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve naˉ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le chi awˬ hk'e ngaˬ ji awˬ caˇ laˇ g'a oˬ ve leh awˬ hk'e ngaˬ hpeuꞈ mawˬ ve teˇ moˍ aꞈ ceh awˉ lawˉ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ g'aˇ leh oˇ keu laˇ ve leh awˬ hk'e ngaˬ ji maˇ g'a hto laˇ sheˍ law k'o awˬ hk'e ngaˬ shawˉ teˇ pawˆ shawˉ mawˇ lawꞈ k'aw law k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ caˇ laˇ te leh le, hk'a sha naˍ te leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ ma taˇ laˇ ve hk'e te leh awˬ hk'e chi ve lehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo taˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ yawˇ e htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ daꞈ le. Hk'e k'o aˬ miˉ aˉ htaˇ ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ g'aˇ teˇ hpaˇ baꞈ taˇ piˇ ve chi awˬ hk'e yaˇ ehˉ nuˇ cuˇ g'uiˬ kaꞈ peu-eˬ laˇ ve ce. Nuˇ oˇ ve nuˇ cuˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e ธรรมดา ngaˬ hui hk'e le ve nuˇ cuˇ g'uiˬ mehˆ mehˍ le. Nuˇ cuˇ g'uiˬ awˬ hk'e le ve nuˇ cuˇ g'uiˬ awˬ oˇ ve teˇ caꞈ oˇ ve chi awˬ hk'e yawˇ awˬ nehˆ te leh awˬ hk'e oˇ ve ไซลิง hk'aw chawꞈ tawˆ keu leh le, mawꞈ k'aw hk'aw g'a bawˆ keu piˇ ve oˇ hk'e yehˇ ve naˉ. Hk'e k'o oˇ ve kaꞈ peu-eˬ laˇ ve ce. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ po htawˇ dawˇ maˇ tawˆ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, aˬ miˍ haˉ htaˇ ngaˬ aˉ nyi htaˇ le, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ yawˇ ngaˬ ve Facebook hk'aw mawˬ leh awˬ hk'e 1000 baꞈ taˇ keu piˇ a law. Oˇ ve yoˬ leh ca g'uiˇ vuiˬ ve teˇ pawˆ yaˇ ehˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ caˇ ve ce. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ ve le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Shawˉ pawˍ k'o ngaˬ kaꞈ nawˬ hui taˇ laˇ ve hk'a peu-eˬ le caˇ laˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ Facebook hk'aw awˬ hk'aw lo le awˬ meh maˇ hteꞈ gaˇ law k'o awˬ meh ngaˬ awˬ meh aꞈ hk'e te baˬ laˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e oˇ ve nawˬ hui caˇ laˇ te ve oˇ ve aꞈ ngaˬ shawˉ yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui lehˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ law k'o hk'e ngaˬ Facebook hk'aw awˬ meh bvuhꞈ keu a laˇ leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le shu kaꞈ mawˬ piˇ le nawˬ hui haꞈ k'aˉ puiˉ ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve kaꞈ le g'a chiˇ mvuh daꞈ ve mehˍ le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve chaw hk'a dehꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ le. Mawꞈ k'aw ceh teˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ le. Teˇ pawˆ pawˆ lo k'o haꞈ k'aˉ jaˇ k'oˆ ve, haꞈ k'aˉ jaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, haꞈ k'aˉ jaˇ k'oˆ ve kaꞈ daꞈ ve le nyi ma haꞈ k'aˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a ga piˇ ve tawˇ pa lo k'o, ngaˬ awˬ meuꞈ jaˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chi ngaˬ nawˬ ngaˬ maˇ caˍ laˇ k'o hk'e ngaˬ k'ai pfuhˇ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'awꞈ lawꞈ te chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ meuꞈ jaˇ k'oˆ ve ce k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo nawˬ leh awˬ hk'e a ciˉ gaˬ laˇ law k'o le, awˬ teˇ htiˆ teˇ diˬ peuˬ ehˉ caˍ laˇ law k'o hk'e ngaˬ awˬ meuꞈ ve kaꞈ bvuhˆ e ve chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ leh awˬ hk'e chi hk'e le ve teˇ caꞈ hpehꞈ law k'o hpehꞈ chehˇ ve law k'o awˬ hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e awˬ kaˍ lehˉ chehˇ a leh awˬ hk'e tawˇ paˉ keu laˇ paˍ le. Laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a ga laˇ tuˬ ve awˬ meuꞈ jaˇ leh awˬ hk'e caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve oˇ hk'e ve chaw law k'o kaꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ a le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui hteˇ maˇ cawˬ kaꞈ miˉ htaˇ hk'e le tawˇ paˉ keu a laˇ k'o awˬ hk'e shu g'a ga taˇ laˇ k'o le, teˇ caˉ k'awꞈ ga daꞈ k'ai tuˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le ve hpehꞈ chehˇ ve cawˬ law k'o awˬ hk'e k'oˆ laˇ sheˍ le. Hto la shaꞈ hk'a lehˬ te laˇ leh shaꞈ ma na hk'aˇ bon aꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ k'oˆ piˇ naˉ mehˆ leh awˬ hk'e ngaˬ k'oˆ laˇ kaꞈ k'oˆ laˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ teˇ caˉ k'awꞈ k'oˆ laˇ le. Hk'e k'o sheh htaˇ le bi bi meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˍ lehˆ ba chi a ciˉ feu aꞈ k'oˆ laˇ ve le, a teˇ hkui feu laˇ le chi teˇ hkui le bi bi meh ve teˇ g'aˇ le maˍ lehˆ ba chi a ciˉ feu aꞈ k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ nyi kaꞈ nawˬ hui taˇ gaˇ sheˍ law k'o chaw bvuhꞈ keu k'oˆ chehˇ ma. Video taˇ yuˬ baˬ mehˆ k'o comment laˬ ve maˇ g'a g'aw piˇ a le. Awˬ chi tawˆ e k'o tawˆ e ve law hk'a peu-eˬ kaꞈ. Hk'e k'o le g'a ga taˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ hk'aˬ ma e kaꞈ taˇ hpehꞈ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon maˇ chaweh k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Chehˇ sha cawˬ sha ve hpawˇ maˇ k'oˆ le, ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ k'e kuiˬ laˬ kuiˬ yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh le, daꞈ ve awˬ bon htaꞈ le nawˬ hui g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve law k'o daꞈ ve awˬ bon neˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la ve le. Maˇ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ te ve law k'o lehˬ maˇ daꞈ ve awˬ bon neˇ hui htaꞈ te luˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chaw yaˇ chaw hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˬ ma cawˬ k'oˆ kaꞈ le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ceh tiˉ ngaˬ hui yehˇ caˇ g'a ve mehˍ le. Teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ leh k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ le paˍ moꞈ te a shaꞈ leh k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ le, ngaˬ hui yuˬ k'ai maˇ g'a mehˍ le. Teˇ yanˇ kaꞈ le yuˬ k'ai maˇ g'a le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw chi awˬ hk'e haꞈ k'aˉ puiˉ ve chi awˬ nyi ma chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ law. A suhˉ htaˇ yanˇ chaw aꞈ le, yanˇ chaw aꞈ oˇ maꞈ bawˆ daꞈ leh awˬ hk'e heh puiˉ hk'aw lo hpaw chehˇ ve chaw, ngaˬ hui ngaˬ nyiˇ g'aˇ shehˆ pawˆ tehꞈ maˇ caˇ tuˬ vuiˬ leh awˬ hk'e ca taˇ piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ video teˇ htawnˍ keu ve cawˬ le chi hk'e le ve Chi ve chi awˬ hk'e haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ law k'o ca te maˇ g'a meh chaw yaˇ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui kaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve le, hpehꞈ bawˬ dawˇ ha leh htuˉ ti le, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ maˇ teuˇ ve hk'e teˇ hkehꞈ chehˇ a law k'o hk'e, k'oˆ laˇ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ leh awˬ hk'e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ g'a caˍ laˇ chehˇ law k'o, oˇ ve chi awˬ hk'e awˬ bon yoˬ le. Awˬ bon yoˬ le. Hk'e k'o, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ YouTube hpawˇ 277 g'aˇ hk'e na chehˇ law mehˍ le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˉ bon nawˬ mawˬ laˇ nawˬ, mawˬ laˇ ceˇ g'aw piˇ a le YouTube hpawˇ ve a le, g'aw law le. YouTube hpawˇ kaꞈ hk'a caweh bvuhꞈ laˇ maˇ law le, yaꞈ puiˉ le, maˇ law le. Hk'e k'o hk'e, hk'e le, เตชิน พินิจสกุลชัย k'oˆ, daꞈ jaˇ neˬ awˬ viˉ ma oˬ k'o heh ve le yaw le. Hk'e k'o hk'e, g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ lo k'o hk'e, Oppo 83A le, oˇ ve kaꞈ, kaꞈ tuˉ ehˉ awˬ ha keu a le laꞈ sheh hk'e kaꞈ te hk'e kaꞈ te laˇ law le awˬ bon jaˇ le. พิมพ์ชวี le, ภูมิมาน k'oˆ ve kaꞈ, nyi ma suhˍ lonˉ awˬ ha keu te a law le, hk'e te law mehˍ le. Hk'e k'o, ธงชัย แซ่หยาง chi teˇ haˉ le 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 kaꞈ tuˉ ehˉ awˬ hk'e la chehˇ ve. Hk'e k'o, a yinˍ sehˆ liˇ kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha feu laˇ law le. Chi Laˇ huˍ kaꞈ te a law mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e laꞈ sheh hta laˇ ve mehˍ le, poˆ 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 te k'o taˇ dawˇ hpiˆ mehˍ le, a teˇ hkui g'uˇ zuhꞈ daꞈ e loˬ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o นพดล จูเปาะ k'oˆ leh awˬ hk'e, ทาง YouTube ก็ได้ยินชัดมากครับ ceˇ le awˬ bon jaˇ le. ทาง YouTube ผมก็ได้แชร์เองนะครับผม ceˇ le. Hk'e k'o g'a chehˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon jaˇ. ชาติชัย ปอขุน k'oˆ leh, na chehˇ oˬ mehˍ ceˇ le. Hk'e k'o, รุ่งเพชร โสภณศิริเลิศ k'oˆ ve awˬ hk'e, yawˇ ve yuˬ baˬ sheˍ law le. Oˇ ve, hk'e k'o, tawˇ hkawˇ maˇ daꞈ ve yehˇ leh naˍ maˇ suhˍ le htuꞈ htawˍ law le. รุ่งเพชร teˇ g'aˇ le. Hk'e k'o hk'e, รัตนา chi awˬ hk'e ngaˬ e yehˇ mehˍ yawˇ ve YouTube le hk'e, yaꞈ puiˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Awˬ bon jaˇ le ngaˬ e kaꞈ le. รุ่งเพชร kaꞈ k'oˆ ve, เสียงเพราะมากค่ะ ceˇ รุ่งเพชร โสภณศิริเลิศ k'oˆ leh hk'e, awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. ภูมิสิทธิ์ สุวรรณพักโชค oˬ, nyi ma suhˍ awˇ maˬ hk'e keu law le. Hk'e k'o, a yaˍ, a yaˍ Mobile, hk'e hk'e, caꞈ uiˍ Laˇ huˍ, caꞈ uiˍ Laˇ huˍ nyi ma suhˍ shehˆ maˬ te law mehˍ le. อ้อมใจ Channel kaꞈ teˇ haˉ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. อ้อมใจ Channel te ve kaꞈ teˇ le le kaꞈ ติดตาม leh awˬ hk'e กดถูกใจ piˇ sheˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ YouTube te chehˇ ve chaw cawˬ law k'o hk'e k'oˆ laˇ mehˍ le. Chaw teˇ hk'aˇ ngaˬ jehˇ awˬ g'aˇ piˇ a laˇ le ngaˬ k'oˆ keu a laˇ le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ อ้อมใจ Channel te chehˇ ve kaꞈ nawˬ hui kaꞈ g'a ga ติดตาม leh awˬ hk'e g'a ga ถูกใจ le subscribe g'a te piˇ sheˍ le, awˬ g'aˇ piˇ sheˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ ga daꞈ k'o a shu ca ga daꞈ tuˬ le. A yoˬ Mobile chi Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ laˬ ve le. Awˬ, Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ laˬ ve hkawˇ le. Hk'e k'oˆ leh naˍ, ควายอยู่เมืองลาว ceˇ, OK, เมืองลาว miˬ chehˇ ceˇ mehˍ, ควาย k'oˆ ve hk'e ngaˬ k'oˆ ve le. ทางควาย ทางควาย k'oˆ ve, a yehˇ teˇ hk'aw le ngaˬ taˇ a yehˇ teꞈ. Na ceˬ paw hoꞈ k'oˆ leh le nyi ma suhˍ awˬ ha feu laˇ ve. Na ceˬ paw hoꞈ k'oˆ ve maˬ nyi ma suhˍ awˬ ha feu laˇ law le. คืนนี้ห้วยขี้เหล็กใหม่ฝนตกแล้ว นพดล k'oˆ leh, nawˬ miˬ laˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, Oppo Mobile le, Oppo Mobile 83A, chi ve awˬ hk'e kaꞈ tuˉ shehˆ pawˆ k'awꞈ feu laˇ law. Awˬ bon jaˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le. YouTube hpawˇ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ Facebook page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ ve k'awꞈ g'a shaˍ le, liꞈ feu laˇ ve le. Caˬ leh caˬ sawˉ k'oˆ leh le, เพชรเกษม 48 hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ Laˇ huˍ yaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hto laˇ ve mehˍ le Laˇ huˍ yaˇ-oˬ ceˇ le. Awˬ bon jaˇ le. Caˬ leh caˬ sawˉ meh ve teˇ g'aˇ le. Caˬ sehˉ nawˬ k'oˆ leh zaꞈ leh na chehˇ ve ฟังสนุกมาก ceˇ. A lo awˬ bon jaˇ le. Mehˉ liꞈ Laˇ huˍ naˆ k'oˆ leh, yawˇ kaꞈ 220 baˬ oˇ feu laˇ-oˬ ceˇ. Awˬ bon jaˇ le. Mehˉ liꞈ meh le laˇ, mehˉ le laˇ. Mawˬ e meh law e le le le, meh le, Laˇ huˍ naˆ le. Teˇ hkui nawˬ ve สลิป chaw ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma awˬ hk'aw lo Feu a laˇ le. น้องแพรว awˬ e a feu keu a laˇ. Hk'e te leh, Leo Chest k'oˆ ve, yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ kaꞈ caˉ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ sha cawˬ sha piˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ le. Maˇ ngehꞈ k'oˆ leh le, sa taˇ law na chehˇ a ve yoˬ mehˍ, teˇ haˉ le le saˍ laꞈ teˇ ca oˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Maˍ liˇ paw kehˉ awˬ k'oˆ leh le, saˍ laꞈ ma oˬ, saˍ laꞈ ma oˬ, หมายเลขบัญชี a ciˉ feu laˇ sheˍ mehˍ ceˇ. Yaꞈ sheh htaˇ teˇ keu nawˬ ve Messenger hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ feu laˇ le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chi maˇ nyi puiˉ ve le. Law caˇ viˉ ehˉ, law caˇ viˉ ehˉ, law caˇ viˉ ehˉ k'oˆ a naˍ hk'e k'oˆ a naˍ maˇ sheˍ le. Yaꞈ jaˇ ceˇ yawˇ meh le. Yaꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ feu laˇ law le. ชีวิตอีกยาวไกล k'oˆ ve teˇ g'aˇ le, สวยหล่อมากค่ะ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na li caˬ lonˉ k'oˆ leh zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ. Na hpuiˇ caˬ hk'aˆ le chaw Facebook awˬ meh a g'aw laˇ ve mehˍ le, chaw meh a g'aw ve mehˍ, Facebook awˬ meh yehˇ a ve a le. Na hpuiˇ caˬ hk'aˆ k'oˆ leh teˇ nyi le le na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Na dawˇ caˬ maw k'oˆ leh, หมายเลขบัญชี feu laˇ sheˍ, saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˉ kehꞈ na neuˉ le na chehˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ. K'oˆ maˍ laˇ puiˉ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Saˍ laꞈ ma oˬ, ngaˬ ve a kaꞈ a ciˉ peu laˇ บัญชี ceˇ le, laiˉ g'aˇ maˍ le บัญชี ca laˇ lawˬ le. กลับมาเป็นคนทั้งที จะอะไรก็สู้ต่อไปค่ะ สู้ๆ ceˇ le. Ciˇ ciˇ naw naw k'oˆ leh le, chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ kaꞈ le, nyi ma awˬ g'aˇ taˇ nyu ceˇ. Nyi ma awˬ g'aˇ taˇ ca nyu, nyi ma taˇ ca luˬ hk'a dehꞈ te leh สู้ๆ k'oˆ ve. Hk'a lehˬ hk'e te le, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ a shu yawˇ nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ gaˇ la k'o, สู้ๆ te le, สู้ๆ k'oˆ ve, yawˇ naˉ naꞈ te paˍ mawˬ laˇ nawˬ ve le. สู้เว้ย te a lehˬ k'ai ve le yoˬ. Oˇ ngaˬ kaꞈ awˬ hkawˇ heˆ jehˇ lo yaꞈ puiˉ. Mehˆ suhˍ hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. หมายเลขบัญชี feu piˇ a leh laiˉ g'aˇ hpu baꞈ o laˇ oˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ ma na miˇ caˬ leh kaꞈ na ve law le. Yoˬ mehˍ ceˇ, yawˇ kaꞈ 500 baꞈ taˇ laˇ oˬ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ ma nawˬ teˇ yaꞈ teˇ yaˇ le le k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, teˇ yaꞈ le le k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, mehˆ a hpaˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Miˇ miˇ ngaˬ kaꞈ taˇ laˇ gaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ, หมายเลขบัญชี chi teˇ hkui ngaˬ paˍ muꞈ te a ve chi ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ hpawˇ nyi a le, paˍ muꞈ te a ve awˬ leh meuˇ hpawˇ ciˉ nyi a nyi mehˍ le. Ngaˬ chi teˇ hkui หมายเลขบัญชี te a ve yoˬ. Te a ve teˇ nyiˇ chi baꞈ keu gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Nawˬ hui awˬ piˇ a k'o hk'e awˬ bon g'a ve le. Chi maˇ heˆ cawˬ k'o chi maˇ heˆ te piˇ a le. A ciˉ maˇ lehˬ cawˬ law k'o, a ciˉ maˇ lehˬ keu. Hk'e k'o hk'e, aˬ teˇ hkui ngaˬ teˇ pawˆ teˇ hk'a peu-eˬ co hpoˆ a leh awˬ hk'e, yawˇ hui a, yawˇ hui chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ chehˇ a leh hk'e caˇ chehˇ ve law k'o, awˬ pa k'o yawˇ hui yaˇ g'a shaw leh le. Awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, sa meuˉ caˬ law le. Hk'e te leh, suiˉ viˍ laˇ yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ ma awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Suiˍ viˍ k'o na, suiˍ viˍ viˍ k'o na. A pa caˬ lonˉ kaꞈ San Francisco hpawˇ na chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Good morning. Yoˬ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ, chi hk'e yoˬ mehˍ ceˇ, na lawˇ na lawˇ k'oˆ leh le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hpawˇ htaˇ vi caˬ suhˉ hk'a le na chehˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ le le awˬ bon uiˍ jaˇ, saˍ laꞈ teˇ caˬ oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. G'a maˇ li la laˇ, g'a maˇ li la laˇ, g'a maˇ li la le. Laˬ dawˬ leh na chehˇ ve yoˬ, g'aˆ tcuh hpawˇ lo ceˇ le. G'aˆ tcuh hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ le. Yaˇ hpfuhˍ hpawˇ hk'a saˍ laꞈ yaꞈ puiˉ saˍ laꞈ hk'aˬ hk'e oˬ le ceˇ. Yaꞈ sheh yawˇ k'awꞈ la ve le, yaꞈ sheh teˇ hkeh k'awꞈ la ve hk'aw hk'oˆ hk'e k'awꞈ la ve ngaˬ. Chi haiˉ hpawˇ k'o maˇ g'a mehˍ le, oˇ 500 baꞈ g'a ve le, 10 caˇ baꞈ awˬ te nyiˇ ve ceh le. Venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ, awˬ lawn hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, awˬ viˉ ma sehˍ rawˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ yoˬ le. Saˍ laꞈ ma chaw teˇ g'aˇ mehˍ, a naˍ hpehꞈ leh na e puiˍ hk'awꞈ nawˉ k'o maˇ kawˆ hpehꞈ oˬ ceˇ laˇ. Maˇ hpehꞈ leh hpehꞈ la ve le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ gu na e k'o shu aꞈ maˇ k'awꞈ pehˇ g'a oˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ le, awˬ to hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve awˬ lawn k'o, a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi awˬ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo pehˉ k'ai chehˇ awˬ ve htaꞈ pa taw le. A naˍ gu na e k'o hk'e na e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ g'a k'awꞈ faˍ ve mehˍ le, awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve g'a ve le. Hk'e k'o mvuhˇ faˉ awˬ hk'oˆ ve hpehꞈ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le ceˇ, yaꞈ sheh htaˇ ngaˇ g'aˇ hk'e naˍ k'oˆ mawˬ le, ngaˬ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ le, ngaˬ k'oˆ a k'o ngaˬ kaꞈ leuˉ mehˍ le. Saˍ laꞈ ma oˬ, mehˍ ehˉ hpawˇ a naˍ maˇ cawˬ laˇ ceˇ, mehˍ ehˉ hpawˇ maˇ kaˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ ma awˬ chi beuꞈ mehˍ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ awˬ lawn mehˍ ceˇ, Laˇ huˍ k'oˆ leh le yoˬ mehˍ le. Mvuhˇ ciˇ tuˬ kaꞈ awˇ g'aˇ suh ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve le. Teˇ g'aˇ hpu baꞈ o feu laˇ ve leh le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, aˬ teˇ hkui k'awꞈ hk'awꞈ laˇ le. A lo hkiˉ jaˇ ngaˬ yaˇ kaꞈ ceˇ maiˍ lo kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ma saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. Ceˇ maiˍ kaꞈ yaꞈ nyi 48 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Mehˆ mawˬ, mehˆ mawˬ kaꞈ liꞈ maˇ g'a hiˉ mehˍ, saˍ laꞈ ma-oˬ, mehˆ mawˬ hpawˇ kaꞈ, mehˆ mawˬ kaꞈ liꞈ maˇ g'a hiˉ ce le, mehˆ mawˬ, haꞈ lu diˍ ehˉ k'oˆ leh le, caˬ sawˉ caˬ naˆ k'oˆ leh htaꞈ yaꞈ ce naˆ tsuhˇ sehˉ ve ce, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon nawˬ hk'aˬ hk'e lo ce sehˉ miˬ caˬ faˆ k'oˆ leh le, ce daˇ hpawˇ yaˇ ehˉ liꞈ maˇ g'a hiˉ laˇ ce mehˍ awˬ hk'e le le, teˇ kaˬ le teˇ kaˬ le a shu yawˇ a hpeuˇ awˬ hk'aw lo le, hk'am shaˍ piˇ laˇ ve g'a nyi ve mehˍ le. Awˬ hkawˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ laˇ ve, hk'e k'oˆ leh awˬ hkawˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ce. Caˬ uiˍ teˇ g'aˇ k'oˆ leh saˍ laꞈ ma-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, kawˆ jaˇ mehˍ ce yoˬ le. ภาษาอะไรครับ ce, เรียกว่าเชฟเชฟ k'oˆ leh le ภาษาลาหูนะครับ ภาษาลาหู ลาหู hkawˇ yoˬ le. Laˇ huˍ a huˍ k'oˆ leh kawˆ jaˇ tehꞈ yoˬ ce. Maˍ liˇ paw kehˇ k'oˆ leh ฟังรายการ chehˇ ve ce le, chi teˇ hkui laˇ tsuhˇ g'uiˬ จอมเทียน le, หาดจอมเทียน หาดจอมเทียน hpawˇ na sha jaˇ ce le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ chehˇ a ve le. สมุทรปราการ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ce le, ฝน k'oˆ leh le. Mehˆ วันเพ็ญ k'oˆ leh haꞈ k'aˉ jaˇ niˬ saˍ laꞈ ma-oˬ ce. ศิริรักษ์ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ daꞈ daꞈ ve liꞈ sha taˇ feu laˇ ve ce. ชีวิตนี้ยิ่งกว่าละคร ce mehˍ le. Yawˇ awˬ meh Facebook awˬ meh le, เปโตร hpawˇ kaˇ daꞈ jaˇ ce le. Shu da meh ve teˇ g'aˇ di ce tawˇ yaw puiˉ jaˇ lawˬ ce. Na meuiˉ caˬ tehꞈ dawˇ cawˇ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ce. Na lawˇ na lawˇ na chehˇ ve mehˍ teˇ nyi le le G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ce mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Sehˉ laˬ suˉ hpo k'oˆ leh, aˉ paw di awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ yaꞈ nyi ce. Le laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve, กิติวิน kawˬ hkui k'oˆ leh yawˇ kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ce le, Laˇ huˍ hkawˇ le. Liꞈ sha taˇ awˬ lawn hto feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ yawˇ. Aˉ hkeuˍ naˆ อยู่บ้าน ลาหู ce, ห้วยน้ำขุ่น ce le, aˬ hkaˍ k'oˆ ve leh le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, pa maˇ hpaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ ce. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ mawˬ ce mehˍ le. Kuˇ hti awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ mehˍ le, yaꞈ puiˉ ce le. นพดล caˬ kawˬ k'oˆ leh อยากพูดด้วยครับ พูดได้เลยค่ะ le, สวยๆ ce awˬ bon uiˍ jaˇ le. Oˬ, behꞈ peu eˬ ve le. Behꞈ peu eˬ ve le lawˇ pfuhˍ le, behꞈ peu eˬ ve le. Awˬ hk'e le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e te leh yaꞈ sheh htaˇ le, chaw Messenger hpawˇ awˬ ha hpu laˇ mawˬ k'oˆ ma laiˉ g'aˇ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Aˬ teˇ hkui nawˬ oˇ ve oˇ piˇ ve teˇ hpaˍ law k'o, aˬ teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ hk'ehˇ tawˆ a leh le. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ. Yawˇ kaꞈ 200 baꞈ taˇ laˇ lawˬ le. Yawˇ ve Facebook awˬ meh le. Chaꞈ ma le. Faith Hope Love ce le. Yawˇ awˬ meh le. Faith Hope Love le. Hk'e te leh teˇ g'aˇ kaꞈ le. Yonˍ ve, dawˇ law ve leh haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve le. Awˬ ruˇ naˍ, awˬ ruˇ naˍ, awˬ ra nuˇ le, 200 baꞈ le taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ hto laˇ ve yoˬ le. Behꞈ peu eˬ te leh le haˆ hto laˇ ve le. Le, hk'e k'o hpeꞈ paˇ awˬ kaꞈ feu laˇ mawˬ le, hpeꞈ paˇ awˬ ve kaꞈ le. Messenger nyi maˇ g'a heˆ le, a mvuhˬ sawˉ pawˍ teˇ pawˆ teˇ รายงาน laˇ yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le. Cuˇ ve kaꞈ chehˇ k'awꞈ hu a piˇ nyi cawˬ paˇ kaꞈ chi ma k'awꞈ bvuhꞈ laˬ law le. George William k'oˆ leh haiˬ k'oˆ ceh la le. Na bon caˬ faˆ k'oˆ leh hui ca hkanˍ awˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ nyi le, teˇ haˉ le na chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi meh George William k'oˆ leh, What is this live video is all about? Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn k'oˆ ma chehˇ ve le. Chi mehˍ le yawˇ ve Kaˇlaˇ kaꞈ ca nyi a law le. George William k'oˆ ve awˬ hk'e, we talk about news, Thai news, Thai news, Lahu language le. By hk'e k'oˆ le, Kaˇlaˇ hkawˇ kaꞈ maˇ yaw mvuh jaˇ leh le. Oˇ ve yuˬ tawˆ ve k'o hk'e k'oˆ na, maˇ heˆ maˇ heˆ. Oˇ ve translate, new, translate Thai news to Lahu language. Okay, thank you. เฟิร์น จันทวง ฟังอยู่นะเจ้า Hello, what is this all about? I'm not understand. Sorry, sorry, I'm so sorry. We talk Lahu language. Okay. Chet, Chet Sa Ku k'oˆ leh G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ ca oˬ. Okay, thank you very much, everybody. Hk'e te k'oˆ piˇ le. Laˇ, Kaˇ laˇ hkawˇ teˇ kaꞈ teˇ hkawˇ yaw puiˉ a ve le. Maˇ hkawˇ maˇ shiˍ mehˍ le. မင်္ဂလာပါ Maˇ hkawˇ k'o မင်္ဂလာပါ shaˍ law maˇ g'a kaꞈ le. ထမီး ထမီး saˉ laˬ, ထမီး saˉ, ထမီး saˉ, maˇ saˉ buˇ, maˇ saˉ buˇ. Oˇ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le แบตเตอรี่ peu-eˬ te law le โทรศัพท์ kaꞈ hk'e te leh awˬ yanˇ kaꞈ k'awˇ naˍ riˍ hpaˇ awˬ lawn le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le Facebook hpawˇ le เพจ Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ meunˍ g'aˇ biˇ la yoˬ law le. K'aw hiˉ k'aw ha a sheh htaˇ 10 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le. K'aw hiˉ k'aw ha 10 g'aˇ gaˬ law ceˇ hk'e k'o hk'e 90 g'aˇ teˇ cha law teˇ g'aˇ le le kaꞈ haˉ g'a nyiˉ keu haˉ g'a juˇ keu awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ haˉ g'a chehˇ piˇ le. Chi ve hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ lawˬ ve nawˬ hui ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ le, YouTube hpawˇ le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ hk'e 20,000 g'aˇ ve mawˬ gaˇ ve teˇ hkui awˬ hk'e teˇ meunˍ teˇ hiˉ leh, teˇ meunˍ teˇ hiˉ leh awˬ hk'e 500 g'aˇ gaˬ-oˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ nyi la ve kaꞈ le, yaꞈ sheh 270 g'aˇ hpaˆ hk'e taˆ la gaˬ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, nyi ma feu laˇ awˬ g'aˇ feu laˇ chehˇ ve laꞈ naw peuˬ feu laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, piˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ htaˇ te te chaw paˉ te zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, piˇ mehˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o bye bye. Suhˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le k'awꞈ g'a miˇ piˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ. Teˇ k'ai teˇ laˬ k'o รายการ suh teˇ maˬ g'uˇ kaꞈ g'uˇ leh naˍ k'oˆ chehˇ na le. Maˇ heˆ le, ha lehˬ tuˬ te laˇ ve le awˬ leh meuˇ le hk'e k'o k'ai yoˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ.